Quindi, Landucci. E pallonetto vincente per la Rori. E arriva il primo monster truck. Il contrasto vincente. Infatti la stop. Il pallonetto vincente. La fast ancora di Greta Catania. L'attacco vincente di Giulia Roffi, chiude il set 25-13 per la Nuvoli. Vincente il muro per Messina, primo punto dopo il servizio. L'attacco al centro di Catania. Comunque. Il secondo, in attenzione, avanti la Stockholm. L'attacco vincente di Giorgia Mazzon. 7, il mani out per Il primo punto è per la L'ataco vincente di Cristina. E dopo l'ace il Pasa l'ataco sul Greta Catania, arriva il L'ataco vince 27-25, si va dunque al Marco Guerra. L'ataco in del punto.